Good evening, gagayem ken kakabsat. Ket at iti manen nga nadanunan deti hintay adalen nga pagtutungtungan deti sasaon ni Apo Dios nga dati tupiko ti ito ket talagang napintas manen nga iti tumunggal may sa kanya tayo ket maawatan tayo digiti nga sasaon ni Apo Dios kanya. Ket idawdawat ko gagayem ken kakabsat digiti kakadwami diti San Nicolas nga awisen kayo nga tingeg ken agbuya ken agsasabay tay nga mga dal digiti nga sasaon ni Apo Dios. Ket tatang gundaway gagayem ket awisen kayo man nga agdumog tay agpray. O Diyos Ama nailangitan si kaapo iti miday dayaw iti nagan mo ket agyaman ako gad nga itang trabi ket nadanon man dating pagsasaritaan digiti sasauyo ket sabay kuma especially ugad digiti kakabsat mi nga agbuybuyat at ket makaadal daw gad digiti nga sasauyo ket kastamiten apo digiti internet nga connection nga sareng mi ugad ket sabay kumat napigsa ugad ket iti nga internet ket haan ko mga putulugan. Si kaapo iti kanayon nga mangidalan kanyami apo iti gustong pinangsurot ugad iti pagayanan. Iti talag minor amin digitoy iti nagan ti Apo ni Jesus. Ket tatagagayem ket itang gundaway ket inakman aya sagaysaen nga iyam amo digiti nga panelist tayo iti nga mangsungbat to digiti nga Christians tayo. Ket uneg man nga awagan ni Ate Marisa mga iyam amo na ken awisan na met digiti kontak na. Manen kakabsat na danunan manen dating kanito dating oras tapnon malipod iti grupo mi ipakaamu mi manen kada kayo digiti sasauti Apo ket nabendisyonan nga rabii para kada tayo amin nga agdengdengeg ita. Enjoy watching ket kuman nga kablaawan itata digiti Corpus family da Ina da Henedin ken kastamet digiti kamkameng iti pamilyada na imbag nga rabi tayo amin kakabsat. Thank you ate. Ket gagayem ket awag agmeten ni Sis Alipean nga awisan namet digiti contacts niya iti San Nicolas. Imbag nga rabi itayo gagayem ken kakabsat at manen iti may isang oras nga panag-andingay tayo dinggen nyo dagiti revelasyon ken kastamet dagiti contacts mi iti San Nicolas dinggen da kami kakabsat ket agkararag kami nga daytoy nga revelasyon ni Apo Dios kada kami ket may danon mi kada kami. DJ Laeng, Brother Jay. Thank you, Sis Alipean. Ket tatagagayem dati may katlong panelist tayo ket awagak man ni Sisinya. Sisinya. Naimbag nga rabi tayo amin gagayam ken kakabsat ada kami man igtuyan ket awisan da kayo nga rod nga agbuya manen ket agtultuloy tayo nga aglearn kadigiti sasao ni Apo Dios ken kasano tay pay nga all the more nga masurot iti pagayatan na ken mapadayawan iti nagan na. So digiti contacts mi met ijay San Nicolas awisan da kayo manen nga naisend da iti nga linken ket i-open tayon tapno non ti kasta ket agtultuloy tayo nga makangeg kadigitoy nga pamalagip ni Apo babaen iti sasauna. Thank you, Sisinya. Kita tagagayam inakmetan niyam amo aya dati may kapat nga panelist tayo. Awagak man ni Ate Aya. So, naimbag nga rabi tayo manen gagayam siyan sa kabsat pagyamanan ni ti imay kayo manin nga nagdengeg detoy lifeline topic review kablaawak met dagiti follow up ni iti San Nicolas iti
De La Cruz family, Bartolome family, Tamanang Bet, Mara, Nana Saling, ken Kastamet Daanan, si Bartolome family. Enjoy watching ket sapay kumang digitoy income nga iyag nga revelasyon nga agapuman kani Apo ket makaadal kayo amin ket nuno kastakit da tayo amin ket agbiag iti sidong nalinteg ken addaan iti kapya ken joy iti puso tayo. So thank you very much. Enjoy watching. God bless you all. Thank you, Ate Aya. Kita gagayem ken kakabsat. Hintay pagtutungtunganin when no agadalen dati sasaon ni Apo Dios ket dati tito piko tata living as a child of God. Nagbibiyag akas may isang anak iti Dios ket masapulan tayo dati iti topiko tayo iti umuna nga Pedro 1:14. Kunana dito igagayem kas natudyo nga anak agtulnog kayo iti Dios diyo ipalubos ti biagyo na iturayan ti kinaderep akas iti saan nyo pay nga mo ti pudno. Wen ket tatagagayam ada iti talo nga puntos nga intay adalen ket di umuna gagayem ket saan kan nga agbiag akas maysa nga ignorante iti kinapudno. Mikadwa agbiag akas maysa nga anak ti Dios. Mikatlo ni Kristo ti pagwadan tayo no kasano nga agbiag akas anak ti Dios. Ket tatagagayam intayen umunaen pagsasaritaan dati umunang point kunana ditoy ket saan kan nga agbiag akas maysa nga ignorante ti kinapudno. Ti panakamo ti kinapudno ket itura yan na tayo nga agbiag iti nalinteg ken nasantuan. Anya dagiti kababalin ken aramid nga agbiag kapaylaeng iti kina ignorante. Anya dagiti wagas nga aramidem tapno makapagbiag ka nga maiyan nato iti kinapudno. Ket tatagagayam ket awagak man ni Ate Marisa nga uso na iti umuna nga mangibinsa-binsa dati nga kapalulutan niya. Ate Marisa? Okay. Naimbag manen nga rabi tayo kaabsat when aya kareti nga paset when no umuna nga punto kareti nga kami pagsasaritaan ta kakabsat nga kunana ditoy saan kan nga agbibiyag akas maysa nga ignorante ken kinapudno. Ti pan nakaammo ti kinapudno ket iturong na tayo nga agbiag analinteg ken nasantuan. Anya digiti kababalin ken aramid nga agbibiyag kapaylaeng iti kinaignorante. Anya digiti wagas nga aramidem tapno makapagbiag ka amayan nato iti kinapudno. So deti man aya sungbat na ditoy kakabsat ngem deti imbaga na ditoy kasmaysan nga anak iti Dios. So anya digiti pan nakaammo iti kinapudno. Ket iturturong pag-amok met kakabsat nga amo tayo amin kas maysa nga anak iti Dios nga kunana nga iti 1 Peter 1:14 ket dapat ket natudyo digiti amin na panagbiagen ket adda diti saludsod ditoy anya kadidigiti kin ignorante pela nga panagbibiag. So kanyak met digiti madalas ba nga kina-ignorante no maminsan kakabsat aket digiti adu nga impluwensya iti lubong nga kas kumakadigiti social media no maminsan ada digiti ipakita da parang ganon ket kasla umannugot ba ngem nakitak met iti kakabsat nga naturturay when naturturay lata iti kinapudno gaputa maysa akon nga rod nga maibilang nga anak iti Dios ket dapat nga iti aming aspeto ti biag ko ket amok isuna tapnon iti kasta ket maiturturo nga klata kadetoy kinapudno nga maipanggep iti ama nga isu iti makunpunang ama nga namarso kanya nga ti amin ket iturayan na kadigiti kinaderep ken amin nga pang lakub wenno pangalilaw iti lubong kanya. So DJ lang nga nakita itoy nga makapagbiagak nga mayan nato iti kinapudno
nulakit diket iunig ko DJ Fondasyon. So DJ Fondasyon ket mapanak manen kadjay sasaon ni Apo Dios nga isu lang mangted kanyak iti panakailawlawag wenno panakalawag ko ti panagbiag ko iti kinapudno. DJ Laeng, Brother J. Okay. Thank you Ate Marisa. DJ in-share mo kada kami ket pudno launay nga iti sumurot nga talaga kini Apo Diyos ket talagang makunak ket DJ pinagtulnog tayo nga talaga kanya na ket napaka-importante DJ talagang ibagbaga na kanya tayo nga mas paunigen tayo nga talaga iti pamati tayo kanya na. So tatagagayam ket awagak man ni Sis Alipean nga mangnayon met kadeti nga tupigo tayo. Imbag nga rabi manen kakapsat. So, syakmat. Ano dagiti ka babalin ken aramid nga agbibiyag ako nga kailaeng iti kinaignorante. Anya dagiti wagas nga aramidem tapno makapagbiag ka nga mayan nato iti kinapudno. So, syakmet kakabsat para kanyak DJ ada dagiti times nga talagang agpumtutak ket hangko mapuutan hangko magawidan DJ mapanta-panunot ko tapos mapanta-pusok tapos maisaop. So malipatak DJ word nga talaga ni God kanya nga DJ ti madamak nga paspasaan ita na DJ nga rod adulang nga rod iti kumikumon tapos adu pa lang iti agpop up nga talagang atake ni Satan iti mind and iti heart. Nga DJ nga rod deta i-entertain deta nga pasamak ket talaga kinaignorante nga dapat iti may sangan Kristiyano natibkerak dapat iti sasao ni Apo Diyos. Dapat daytoy iti agbalin nga pundasyon ko iti inaldaw-aldaw tapno DJ atake iti enemy kanya ket paan nga agbalin nga successful. So DJ laeng kanya Brother J. Thank you Sis Alipean. When nagpaiso ayang iti ignorante nga talaga iti maysa nga tao ket adumit nga talaga iti maipainan no dadto mga mi. So kas maysang Christian hantay nga talaga nga itulok iti bagay tayo nga agbalin nga ignorante kaso di agpaiso di imbagam tatay nga agbalin tayo nga talaga nga natipker nga datay nga dapat iti pagwadwadan iti padatay nga tao especially digiti hampay nga mismo nga nakamam mo kanya Apo Diyos. So tatagagayam awagak man ni Ate Aya. Okay, naimbag nga sabi kayo uli. So, nakapimpintas. Ito'y topic ko tayo itata. Kasi, ito na nangarod nga kunan ito point number 1 nga iti mesa nga Kristiyano wenno mesa nga nabalbaliwan nga puso wenno mesa nga baro nga biag ket haanen nga agbiabiyag nga ignorante in the sense na haan lang nga dete awan amuna no diket di ignorante in the sense nga ammom nga madi ket patuloy mo kay laing nga ub-ubraen. So adu dagiti banag nga itibiyag tayo nga ammo tayo nga madi ket pero patuloy pa rin natin ub-ubraen digitoy nga basol wenno digiti bandages. So tinesa nga Kristiyano no pudpud no isuna tinesa nga Kristiyano ket haan nga agbiabiyag nga ignorante. Dapat itinesa nga Kristiyano ket maipakita nga talaga nga may sa isunan nga nabalbaliwan ada change life na ti espiritu ni Apo Jesucristo
adda kenkuan. Haan lang atay banag nga Kristiyano sa nguso kunada no tiket di maipakita iti biyag iti maysa nga tao nga isuna ket pudno nga anak ti Dios ken isuna ket Kristiyano. So, dati question nga anya dagiti kababalin ken aramid nga agbyag kapailaen ken ignorante. So, kas kanyak met nga bilang nga anak ti Dios nga adu dagiti banag met nga dagiti nga banag nga ipapasa ni Apo Dios kanyak nga haan ko nga aramiden ken matentara na nga obraen kasta kumatay na ibaga itatay ni Ate Marisa nga dagiti social media, diba? So adu dagiti banag nga hammo nga haangko nga mapupuutan nga babaen iti basbasa nga uri pa ibagam nga iti sarilin ket mayat met DJ basbasaen yun ada dagiti banag nga temptasyon nga hammo nga magawitan nga ginggana nga adun to DJ oras nga makonsumo beta nga panagbuya wenno panagbasbasa kaan anyaman nga article ket tikayat ni Apo Dios iti in every area of our lives ket talaga nga awan iti pakapilawan na madalos nga dagiti kumangatay nga adu dagiti maigugugol nga time tayo iti social media ket kanyak personally ket dati ko maitibanag nga sa halip nga dagiti oras ko nga adu nga oras nga makonsumo kambaen iti panagbogas iti social media ket mailain ko laeng iti panagpray kadagiti i-follow up ko nga impatalek ni Apo Dios kanya. Ket kanya dagiti wagas nga aramiden tapno makapagbiag ka ken mayan nato ti kinapudno. So kayat na nga sawen nga ti aramiden that devote myself in prayer and in meditating the word of God. So DJ Laeng, gagayan ken kakabsat. Thank you. Amen. Thank you Ate Rhea. Kita tagagaya mawagak man ni sisi niya. So, pudno kakabsat, gayam ken kakabsat nga iti talaga panakaammo ti kinapudno ket iturong na tayo nga agbyag iti nalinteg ken nasantuan. So, kayat ko man lang nga i-relate ka diti nga topic kakabsat iti ti appliance nga uray no naka high tech or nakapinpintas deta nga appliance naka mayat ko maiti possible nga maaramid na akas tulong iti tao ngem no iti tao ket saan na nga ammo or ignorante isuna nga mangusar ka DJ nga high tech nga appliance DJ usar na kuma or intended nga usar na ket saan nga ma-maximize ket kastamet iti biag iti maysa nga tao nga nakapinpintas iti linano ni Apo Dios nga panakausar iti life tayo ngem no ignorante tayo iti sauna ken iti kinapudno nga pangiturturungan na tayo tapnon makapagbiag tayo analinteg kinasantuan nga para iti pakadaydayawan iti nagan na ket haan talaga nga napintas iti panakausar na no ka iti biag tayo. So anaka didigiti instances nga iti tao ket agbibiyag pay laeng iti kinaignorante. No adda digijay awis iti lubong nga haan na nga panunuten no ana ba iti consequence na ket ubraen na latta kasi talaga nga very subtle iti atake iti enemy kasang dagiti naibagamit ten dagiti kakadwak itatay sa social media pay laeng ket nagadu nga talaga dagiti makita ijay nga dagiti idesdesar iti kaadwanan iti tattao iti lubong ket no hantay nga ammo ti kinapudno kadagitoy mabalin ngamin nga jay subtle nga pinang-atake ti enemy ket kayat taymet nga idesar DJ or kayat taymet nga maadaan tayo ti kasjay or dagiti makikita tayo nga jayan ti timeline kasta kumamit parang ganun ba
kumbaga ket again vi tayo ngem haang nga napintas DJ nga idesdesar tayo kasi han nga agturong iti kinapudno hang agturong iti kinalinteg ken nasantuan nga panagbiag ken ni Apo Dios ket ana nga rod tiwagas tapno no makapagbiagnak nga mayan natop iti kinapudno kasi saan met nga talaga nga maiwasan nga maka-encounter dagiti kastoy nga klase nga sitwasyon. Dayto iti kanayon nga maipalpalagip met kada kami, gagayem ken kakabsat, iti kinaimportante na nga talaga met iti sao ni Apo Diyos, ken kasapulan nga agtalinaed iti sauna kanyak. Haan laeng nga DJ agbasa or i-meditate DJ, i-memorize iti verse, tapnon ti kastakot, adda iti pamalagip kanyak, personally, no diket di talaga nga kasapulan pagtali na edek daytoy iti heart ko ket daytoy iti mang-remind nga kinanayon kanyak iti kinapudno nga kasapulan nga ibiyag ko. So DJ met kanyak kuya. Praise the Lord. Thank you, Sisi niya. Well, nagpaiso ay gagayem nga kahit kumalang nayunan ko na ng digit ignorante nga talaga ngamin. So, aping ngamin aya nga iti tao ket adda iti kastoy nga nga mapaspasiran tayo no daduma. Ket amutay lang ro nagpaiso na kasla ko natin ko na ni ati aya tatay nga amutay lang ro di kinapudno no apay nga hantay pa lang nga ni den. Salamat lang gidi ko gagayem ken karapsa di Biblia ko iti balbalay tayo. Ket adda di Biblia jay anti balbalay tayo ket yun natay pa lang nga kutikuten digiti cellphone tayo ket no kitan tayo talaga nga kastoy di kwan iti mapaspasama nga talaga iti lubungen ngem iti laglagipin tayo kung magagayem ken krabsat nga diti nga kasapulan tayo kung mga hanteng nga ignore nga talaga di about iti Biblia ko kasi iso na iti makaited kanya tayo iti pudpudno nga iti tayo iti masapulan iti pudpudno nga biag nga agnanayon. Ket dati nga min gagayem ket talagang hantay ko mga hantay nga talaga nga itulok di bagi tayo iti ignorante about iti kinapudno nga sasao ni Apo Dios. Ket kas may connect ko lang gagayem di passage idi sa Thursday nga di 2 Timothy chapter 3 nga imbaga na di nga although iti baga na nga about iti isuna ko makit talaga nga religyoso ngem hambot nga makita nga mismo iti pinagbiag na nga talaga di pagiging maysa nga huli. So iti pa lang ket talaga nga iti tao nga men ket more traditional pa lang. So handa pa lang nga kayat nga i-apply ba di kinapudno nga talaga iti pinagbiag tayo nga sumurot nga talaga kay Apo Dios. So para kanya gagayem nga nakapimpintas launay deti nga di talagang ibagbaga kanya tay ni God ket surot nga talaga iti kinapudno. Ket tagagayem tayo iti point number 2 tayo. Kunana dito ket agbiag akas maysa nga anak ti Dios. Iti natudyo nga anak ti Dios ket kanayon na denggen ken patyen na digiti bilin ti Ama. Adda kadi kanitong saan mo patpatyen ken dengdenggen digiti pamilin ti Dios babaen ka digiti sasao babaen ti BS leader mo. Anya nga rod ti aramidem ita. When nabintas man deti nga topiko gagayem nga kahit kuman nga unaen nga awagan ni Sisi niya. So daytoy may kadwamet nga topic ta itata nga ti maysa nga agbibiyag akas anak ti Dios ket natudyo nga talaga ket patyen na ken denggen na dagiti bilin iti Ama. So nagiging instrumento met ngamin nga talaga dagiti BS leader gagayem ken kakabsat iti panang tartarabay ni Apo Dios kanya tayo no ana DJ kasapulan nga way iti panagbiag tayo tapno no iti amin nga banag ket mapadayawan itinagan na. Ket no dadduma saan laeng nga digiti pammalagip nga talagamet iti mangeg
kas pamilin ni Apo Diyos babaen kadigiti BS leader no diket pay adda digitay no kwa correction ngam dagiti nga correction or panakadisiplina babaen iti sao ni Apo Diyos gayam ken kakabsat ket talagamet nga biblical din nga talaga nga kasapulan nga maadaan talaga iti heartmet nga receptive tapnon ti kasta ket DJ nga ipapalearn talaga ni God ket maawatan nga permi ket makita nga DJ ket way lang talaga ni God panakausar iti BS leader tapno no masurot iti pagayatan na ket anya nga rod iti aramidek itatta na itoy kasi talagamet nga habang agro-grow met iti maysa nga Kristiyano kasang kumamet kanya habang agro-grow na spiritually adu digitay along the way ket makita nga character kanya kuno attitude nga kasapulan nga makorek ket saan ko nga makita daytoy no haan nga babaen met laeng kadigiti instrumento nga usaren ni Apo Dios tapno no maibaga kanyak no ana digijay nga kinapudno ken kasanok nga mo overcome amin digijay so before haan ko isuna nga ma-appreciate idikwa digitay pamagbaga ngam nakita kami nga talaga nga biblical nga iti anak iti Dios ket talaga nga adda digiti kastoy nga processes ket makuna nga pudpudno nga anak ti Dios iti maysa nga tao no adda no idisdisiplina na isuna iso nga along the way na learn ko nga i-love dagitoy nga kastoy nga pamalagip pamilin tapno no nakita ngamin nga no kasano nga continually nga i-transform nak ni Apo Dios iti identity ken kuan na akas maysa nga anak na nga kas maysa nga anak na ket maiparangarang iti biyag ko or agranyag dapat isuna iti biyag ko babaen iti panagsaok the way nga makirelate nak iti padak nga tao ken iti panagbiag ko as a whole so DJ met kanya kuya. Thank you Sisinya. Well, nagpaiso launay ayang ti agbiag akas maysa nga anak ti Dios ket amo gagayem nga adu iti kwa iti tumunggal maysa kanya tayo ket adu iti dimalan about iti kakastoy nga klase iti relasyon tayo kanya Apo Dios. Babayan digiti leader nga inusar na para kanya tayo. Kitatamo nga excited iti kaabay ko gagayem nga mangi-share meten ayan ano iti kapanunutan na kadetoy. Sis Alipean. Para kanyak met gagayem ayan so kuna na namin je second Timothy 3 ibasak laeng kuna na toy 16 ken 17 impaltiing ti Dios ti amin na nasantuan na surat ket naserbi a panangisuro iti kinapudno pangbabalaw pangatur iti biddot ken pakasursuruan iti nalinteg a panagbiag tapno awan pagkurangan ti tao nga agserbi iti Dios ket sisasagana nga garamid iti amin nakita iti kinaimbag so daytoy met kakabsat iti maysa nga inkarkarigatak nga pasaan kasi siya nga rod is adamad di pagka self-righteous ko nga talaga nga diyak kayat iti makorkorek kuma wenno mapalinteg ka sa kasya. So, kasi iti parents ko ni mother ko ngamin, haan nga hars nga agkorkorek iso na, haan iso na nga maununi. Iso nga medyo para kanya kasla narigat nga maikorek kasla kasi kuma no DJ nagdaanak nga biag ket kasya. Dati nga rod ibagbaga na iti nasantuan nga surat nga no adda iti pagkamalyak kailangan nga akseptaren aminen ag humble down before God nga talaga nga kamalik kenhaan ko dapat nga i-resist di correction no diket akseptarek isuna nga adaan iti nadalos ken nalagan di pusok nga manang akseptar iti correction aglalo iti leader ko ken iti asawa kasamet dagiti boss ko ken asino man nga authority nga mangkorkorek kanya nga when ate, when sis, when sir, when pa, yes God. So, Jay laeng, Jay. Thank you Sis Alipean amok nga adu iti kwa
tribulations ni God nga impaay naging kakadetoy. When nagpaisula unay ayang iti dati ngamin kunana diti gagayem ket adda kadi kanitong saan mo patpatyen ken dengdenggen dagiti pamilin ti Dios babaen kadagiti sasauna babaen ti BS leader mo anya nga raw ti aramidem ita. When mamati akmet gagayem nga iti bayad iti dati journey tayo iti Christian life tayo ket talagang kanya-kanya siguro kanya tayo ket adu iti kwa adu iti dimalan ngem makunak nga kung amin digiti gagayem nga process items lang iti maysang agro-grow iti spiritual na nga sumursurot nga talaga ken ni God. So mabalin nga no anyaman digiti kayat ni God nga talagang ipalis kanya tayo. For example kung may iti character ket talagang main inot nga kwa may cut na digijay. So for example lang kung makanya gagayem ket hangko kayat nga mismo iti kasidi nga kwa nga ma-expose ba iti kasi nga klase iti aramid iti kasing grupo ko mangem DJ nakita lang dito nga kas maysa nga anak iti Dios ket unti-unti nga dimalanak iti maysa nga process ket unti-unti nga naawatak DJ kinapudno until nga nadanon ko dito nga kwa dating Red City kwa iti pinagrok. So mamatiak nga adupay iti inak kwa dalanen ngem talagang kas may isang anak iti Dios ken addamet digiti kwa digiti tao nga talagang leader nga inted ni God para kanyak nga isuda iti talagang inusar na nga manggay ket amok met iti kwa iti ngamin klase wenno di pa magbagay iti maysa nga ama ket hanambet nga ko hanambet nga talagang baybayan di anak ng may turong isuna iti madi. No diti kwa paiso may didi ko na ni sis Alipian tat about iti kumpleto nga mi di dyan 2 Timothy chapter 3 nga am amin ije ket talagang ije nga masapulan no once nga da ngamin kamali iti maysa nga kwa sometimes ngamin ket we are akwa defensive ada ngamin kasla ko madije maysa nga insekto ko man ket ada digiti defense mechanism na kasla kasi ba once gamin nga ma-trigger ba di ego ket iti maysa nga tao ket iti ka nga ko aggressive ba talaga nga sometimes agramol iti harak ngem kas maysa nga anak iti Dios haan ko mga dapat nga ma-entertain di gijayan karapsat para kanyak so tatagagayem ket awagak man ni Ate Aya nga mangnayon kadeti nga point number 2 tayo Ate Aya. Hello, nakapinpintas detoy topic ko tayo itatana, pudno, ho? Nakunana itoy, itinesa nga natudyo nga anak, nga may isa nga anak iti Diyos, ket agbyabyak iso na kas maysa, ti point number 2 nga tinaysa nga nabalbaliwan is talagang agbyabyak akas maysa nga anak ti Diyos. So, anak tayo ti Diyos ket datayo ket natudyo nga anak ket kanayon tayo nga denggen ken patsyen dagiti bilin iti Ama. So kas kuna dagiti imbagayo itatay nga adu dagiti banag nga ni Apo Dios us-usaren na dagiti leaders no nga isuda iti mangiturong kada tayo ken mangbagbaga kada tayo mangkurkuret anyaman iti pagkamalian tayo so kas kanyak let iti journey iti biyag ko akas anak ti Diyos ken maysa nga servant ni God adun met iti banag nga impa experience kanyak ni God nga haang ko nga pinati wenno dinengeg ba dagiti bilin iti Diyos babaen iti BS leader ko. So digiti nga banag
ket kasla ko maidi na idi no ag conflict ba iti schedule ko iti work iti family. So ubraet ba DJ kayan te amok nga halak na agrigat ken obeying nga kunada ket DJ an my own sweet time na kahit nangasawin DJ pa nang obey ko ket kani Apo Diyos ket babaen laeng iti no anya iti limbawa no anya digiti available time ko lang ana digiti banag nga paka-komportable ak lang di pa nag-obey ko. So digiti met digiti banag nga impa-experience kanyak ni God habang agro-grow up kenkuana. Ngem te kunakon dagiti nga impa-experience ni God kanyak ket nakita iti consequence ng haan nga fruitful ba? Haan nga fruitful. So, napaka-importante nga itinesa nga Kristiyano ket masapol nga agtulnog kadagiti delegated authority through our spiritual leader datayon met laeng iti agsagrat So, nuhan tayo nga obraen diay nadagsen iti itna haan nga ganun ka fruitful, dry, so digiti banag nuhaan tayo nga patien. Ken te kunakon nga in everything nga talaga ket iti dapat lang nga talaga nga aramiden ket agdepender ka ken dependence ken God isukom amin ken ni God ket talaga nga agdepend ka ken kuana ti amin nga obraen ken ti amin nga aramiden. So DJ Laeng, bagayan ken kabsa. Thank you very much. Thank you Ate Aya. Ket tatagagayam intayon iti maudi nga challenge tayo. Intayon iti point number 3. Kunana ditoy ni Kristo ti pagwadan tayo no kasano nga agbiag akas anak ti Dios. Impakita ni Hesus Kristo no kasano iti agbiag akas maysa nga anak ti Dios. Sino ti pagwadan sursurotem iti isusurot mo iti Dios. Ket tatagagayam una ikman nga awagan ni Ate Marisa. Okay. Thank you, Ajay. So kadeti manen maikatlong punto manen itatakakabsat ket kunana ditoy ni Kristo ti pagwadan tayo no kasano nga agbiag kas anak iti Dios. So pudno unay aya nga awan sa baling nga pagwadan nga talaga iti makamamo iti Ama no haan nga ni Hesus Kristo. Ngamin makita tayo magkakabsat digiti pudno nga makamamo ken ni Apo Dios through Christ amin. Aya, iso ti inaramat na nga modelo para kadatay amin tapnon makita tayo no kasano ti pinakipagrelasyon na ti Ama ken no kasano ti kinatudyo na iti Ama. Ket nakita tayo dijay kababalin nga isu na ket natudyo, isu na ket dumdumngeg, isu na ket paiturayan, ken isu na ket kanayon nga agkarkararag iti Ama. So nakita dagitoy nga banbanag nga kwalifikasyon kung nakit diwen no kababalin tangamin ket impakita na nga mismo kada tayo amin nga makamamok ken kuana kakabsat. Ket kunana pwede ti nga rod tataket sino ti pagwadam sursurutem ti isusurot mo iti Dios. Of course deti nga impakita amin en kada tayo ni Apo Dios ket awan sa bali no diti kakaisuna nga anak na nga ni Jesucristo nga isuna ket nakaan-anos nga dumdumngeg, nakaan-anos nga ura isuna ket anak ti Dios ket still nga digiti amin nga gundaway wenno digiti amin nga aramiden na digiti amin nga panggep na ket kanayon nga nakadepender iti Ama. So nakapatpateg kakabsat nga ti pagwadan nga talaga ket no kasano ditoy inaramid talaga ni Jesucristo nga kas anak iti Dios digiti ti masapul nga salimetmetan dijay natulnog paiturayan ken agbiag nga nasantuan ket dijay haanen nga
wenno paglikodanen digiti kinaderrep iti panagbiag wenno diti kinasipnget dijay tiket na sa uwen ket ammo tayo met amin nga ni Hesukristo nagbalin nga tao ngem awan pulos iti mulit na nga basol. Dijay laeng Brother Jay. Thank you ate Marisa. Ket man ni Sis Alipean nga nayunan namet dati nga topiko tayo. Para kanyak met kakabsat ken gagayem nilaeng Hesus Kristo nga talaga iti mabalin nga pagwadan no kasano nga agbiag akas anak iti Dios. So no kitkitain tayo ni Jesus Christ namin iti firstborn. So datayo nga adda itoy dapat maawatan tayo ken maawatak dapat nga didi biag ko ket agbiagak nga kaslaken ni Jesus Christ nga dijay nagtulnog nga talaga iti amana even dijay panakatay na ijay cross nga dijay ket babaen dijay panagayat na kada tayo nga tattao panagayat na kanya inted na dijay panagtulnog na dijay panakatay na mismo ijay cross ket babaen dijay dara na mismo nga nagayos ijay cross naugasan amin nga basbasol iti tao. So para kanya I just fix my eyes on Jesus, the author and perfecter of my faith. Nga adaman dagiti panlubok, adaman ti kinaderrep iti panagbiag ko. Agsubliak ken ni Hesukristo ken DJ sauna nga isuna iti silaw iti lubong ko. Nga dapat no adda dagiti paspasarak nga nadagsen, adda dagiti narigat nga paspasarak. But panunutek DJ pan nakailan sana ijay krus tapno DJ pamatik ket tumigker ket anak nga bumitiw iti relasyon ko ken DJ panagtulog ko ken kuan DJ laeng Brother Jay. Thank you Sis Alipean. Ket tatagagayem awagak man ni Sis Sinya. So, agagri akmet kakabsat kadigiti naibagat at digiti kakadwak nga awanin iti sabali nga talaga nga kasapulan nga pagwadan sursurutek or iti isusurot ko kani Apo Diyos hindi ket di ni Hesukristo nga talaga kasi isuna iti nagiset ti example no kasano iti panang tulnog or panang surot talaga iti pagayatan ni Apo Diyos nga makita gagayem ken kakabsat ket talaga nga challenging met daytoy isut ka po na nga rod nga iti obedience nga talaga ket it is really by faith nga dayti pa nang live out iti desire iti spirit nga inawat ko ini-acknowledge ko ni Christ as my personal Lord and Savior ket talaga nga agbiagak iti pamati ken iti panagbuten ken kuana. So makita ket ko nga talaga no talaga met nga adda ti panagdesire nga talaga nga masurot iti pagayatan ni Apo Dios ket talaga nga addaan or ikkan na tay met laeng nga talaga met iti bileg tapnon iti kasta ket DJ sursuruten tay nga pagwadan ket agbalin tayo nga victorious ka DJ. So DJ met ka na kuya. Thank you Sis Sinya. Ket tatagagayem awagak man ni Ate Aya. Isuna iti maudi nga mangibinsa-binsa kada iti nga topiko. Okay, so hello. So dati tayo ti point number 3. So agpay so nga kuna na iti nga rod ni Kristo iti pagwadan tayo no kasano nga agbiag akas iti anak ti Dios. Impakita ni Apo Jesu-Kristo no kasano nga agbiag akas maysang anak ti Dios. Agpay so detoy nga impakita nga talaga ni God iti agbiag nga nalimpeg nga dati ti kunada nga adangan mo pa digin ng ibaga nga tao lang, di ba? Tao lang nagkakasala lang ganon pero haan nga DJ itirason kami mismo si Apo Diyos nagkatawang tao siya
pero kahit na nagkatawang tao siya, na nagbiag pa rin isuna akas nalinteg ken kas awan iti pakapilawan na. Isu nga pudno nga talaga ni Apo Jesus, isu talaga iti model yan no pagwadan nga surutan nga babaen dagiti inaramid ni Apo Dios iti biag tayo ang nangruna kanyak nga impakita na iti biag nga nalinteg. So dati nga rod ket kasla iti motivation ko net ken encouragement nga awan ti imposible ken ni Apo Dios nga through dagiti impakita ni Apo Dios iti biag na isumet iti encouragement ko ken motivation ko nga maging agbyag nga nadalog ken awan iti pakapilawan. So DJ Lael, Daddy J, thank you very much. Thank you, ate. Kita tagagayam, intay mampay dinggen, dati nakabuklan, dati nga intay na pag sasaritaan tatang Rabii, ket awagak man ni Ate Marisa, iti revelasyon na kay kadetoy. Summary ken application. Sige. Pagmanen nga rabi tayo kakabsat kas panang gibusen kadetoy overall nga summary ken application mi kadetoy ing kami nagnunumuan itatay nga maipanggep iti panagtudyo wenno panangibiyag akas maysang anak iti Dios. So nangigantayo met siguro kakabsat aya ken gagayem digiti imbinsa-binsa digiti kakabsat nga nagsao itatay. Ket I do hope nga digiti ket makatulong amin kada kayo tata nga dati nga min key text mid to 1 Peter 1:14 nga kas kunana kas natudyo nga anak agtulnog kayo iti Dios di palubos ti biag yung iturayan ti kinaderrep akas iti saan yo nga ammo iti pudno. When gagayem ken kakabsat aya kas maysa nga anak ti Dios kunana nga dito ket masapul nga kanayon nga salimetmetan ken amwen no siya sino nga talaga iti ama tayo. Nga ti ama tayo ket addaanen amin ken kuana isuna ket ayat isuna ket nasantuan ken kuana ti biag addaamin ken kuana digitoy nga pamalagip kada tayo nga mamati ken kuana ngano pudno nga mamati tayo ken kuana ket ammo tayo nga naog isuna so nga rod no anyaman digiti ibilin na kada tayo masapul nga rod nga aramiden tayo ket ammo tayo nga nasantuan isut gapo na nga rod nga kadigiti aminen nga kinaderrep nga biag nga intayo nakita idi digiti kinasipnget nga puon iti basol masapul nga rod nga digituyen ket idyan tayo ket nasa awen detoy hantayon nga agbibiyag pay iti daan nga panagbiag ngem ket di adda tayon iti biag nga baro babaen ken Kristo Jesus nga nilang Kristo Jesus isu ti pagwadan nga isu na ket nagtungpal nagtulnog iti ama till to the point of death nakita tayo met kakabsat no kasano na nga inako wenno tinungpal iti pagayatan iti ama tapnon ipakita na kada tayo amin no kasano iti kinaanos kinamanagayat ti panagibtur na nga inaramid na kada tayo ket kada tayo metata nga mamati ken kuana kas maysa nga anak na maysa laeng ti tumtumbuken na detoy nga apaset kadetoy nga nasantuan nga sa una ita iti 1 Peter 1:14 nga agtulnog tayo yung obedience nga detoy biag tayo ket ipaay tayo ken kuana anyaman nga oras no ana digiti kalikagom na ket datayo ket agtulnog ken kuana nga rod ti biag tayo ket haan tayo nga tagikwaen ngem ket di ibted tayo ken kuana nga fully wenno naimpapusuan nga ipaay tayo nga agtulnog ken kuana. So kanya kakabsat ti overall deti tattaket awan sa bali nga kitain tayo kas maysang anak ti Dios maysa laeng nga pagwadan isu daytoy kakaiso na nga anak na nga ni Hesukristo. Kay laeng kakabsat na imbag nga rabii tayaan. Praise the Lord, Ate Marisa. Ket tagagayem intayo man mampay dinggen dati naimbag nga damag babaen ken ni Sisinya. So, naimbag nga rabi itayo manen gagayem ken kakabsat ket nakapinpintas nga talaga aya daytoy nga
topic tayo itata nga rabii, dati kitext tayo iti 1 Peter 1:14 nga, kas natudyo nga anak, agtulnog kayo iti Diyos, diyo ipalubos iti biyagyo, nga iturayan iti kinaderrep, akas idi saan nyo pa'y nga ammo iti pudno. So anak di ngamin, dayto nga kinapudno nga kasapulan tay launay nga maamuan. Dayto nga kinapudno gagayem ket maipanggep iti estado or status iti relasyon iti tao ken ti Dios. Nganuman pay kayat talaga ni Apo Dios nga maadan iti ayan-ayat nga relasyon iti tao ken kuana saan nga nagbayag daytoy gapu iti basol nga iti tao nagpaituray iti kinaderrep na dumaduma nga klase iti kinaderrep kinadakes ket daytoy nga pinagbasol ken kuana ket agturong iti patay nga eventually ket dumanon iti pannakaukom ni Apo Dios. Ket nagkasang gagayem ken kakabsat iti pagbalinan or nagkasang iti pagyanan iti maysa nga tao or iti tao nga agtultuloy nga agubobra iti naduma-duma nga klase iti kinadakes wenno iti kinaderrep. Daytoy ngamin ket ijay impyerno. Ket saan nga daytoy iti kayat ni Apo Dios or saan nga daytoy iti pagayatan ni Apo Dios nga pakapay-an tayo. Isot gapu na nga rod nga inted na ti kakaisuna nga anak na nga ni Hesukristo. Ket isuna iti nang bayad kadigiti amin nga basbasol iti tao. Tapnon iti kasta ket maisubli iti relasyon or tinaperdi nga relasyon tayo ken kuana. Nga babaen ka DJ dara na nga nagayos ijay krus ket nadalusan digiti amin nga basbasol tayo. Ket inaramid na amin DJ gapu iti naindaklan nga ayat na. Ket kayat na nga rod itatta gapu ka dijing ay naramid nan, kayat na nga rod itatta nga naimpapuswan nga awaten tay isuna. Ken si pupudno nga awaten tay isuna akas Apo ken mangisalakan iti biyag tayo. Ket adda ngamin DJ karina nga iti amin nga umawat ken kuana maaddaan iti karbengan nga agbalin nga anak na. Ket itatta kas anak iti Dios kayat na nga rod nga agbalin tayo nga natudyo agtulnog tayo ken kuana tapno ti kasta ket saan tayon nga maiyaw awan saan tayon nga paiturayan pay iti kinaderrep kasi ammo tayo met kakabsat nga tay naibagak nga rod itatay nga iti kinaderrep or ti agpaituray iti kinaderrep ket agturong iti agnanayon nga pannakadusa. Ngem no agpaituray tayo ken ni Apo Dios nga kas natudyo nga anak na agturong tayo iti biyag nga awan iti pagkurangan na iti biyag nga agnanayon. So kasta kakabsat iti nakapinpintas launay nga plano ni Apo Dios. Ket itatta adda DJ duwa nga choices itatta ket kasapulam nga rod iti agdesisyon. No siya sinno iti kayat mo nga mangituray iti biyag mo. Iti kinadakes nga agturong iti pannakatay or pannakadusa wenno ni Apo ken ni Hesukristo akas Apo ken mangisalakan iti biyag mo nga agturong iti biyag nga agnanayon. So itatta gagayem ken kakabsat awisen kayo nga agkumararag kadaytoy nga short nga prayer ket aramaten nyo kumadaytoy akas personal nga prayer you can kuana. Ket dumog tayo ket kumararag tayo. O Apo Dios, aminek ket nga siak nga ket nagbasolak ken ka nga nagubraak iti kinaderrep nga saan nga mayan natop iti pagayatam ket agbabawi ak kadagitoy. Ket mamati ak launay nga ni Hesukristo ket anak mo nga nang bayad kadigiti amin nga basol ko. Nga nang dalos kadigiti amin nga kinaderrep ko. Ket itatta nga rod agdesisyon na nga awatet isuna akas Apo ken mangisalakan iti biyag ko. Ket agyamanak nga babaen iti espiritum agtultuloy nga isut mang tarabay kanya. Tapno no maubrak iti pagayatam ken tapno makapagbiagak akas natudyo nga anak mo. Dagitoy nga rod ti talek ken dawat ko tinapateg anagan ni Hesukristo. Amen. Praise the Lord, Sis Sinya.
iti mensahe ti Dios nga inpaay mo at nga rabii. Ket tatta gagayem ket amok nga at dapay di kita nakasagana ya nga schedule tayo nga iti inaldaw-aldaw ket awag man ni Sis Alipean nga isuna iti mangi-announce dagiti nga activities iti inaldaw-aldaw tayo. Sis Alipean. Paki-plus sis yung mga announcement natin. So, naimbag nga rabi tayo manen kakapsat. Adamet tagiti schedules tayo. Iti inaldaw-aldaw. So, muna, dadagiti maangangay lukwang schedule sa'yo kakapsat kas kuma iti lifeline topic review tayo every Wednesday kastoy nga pagtutungtungan tayo dagiti naipagsassaritaan met iti lifeline Ilocos Lukwa iti Miyerkules between 6 o'clock aging na iti 7 o'clock kakapsat. So adamet iti Sunday service tayo. Maangangay isuna iti every Sunday 8 o'clock or 8:30 a.m. Mangangay ito'y Cup Building, second floor. Face-to-face kakapsat adamet lukwa dete online tayo nga sa pulan nyo lang iti Facebook kakabsat ket adapay lukwa daytay Freedom in Christ every last Saturday of the month adun sa DJ mangangay nga grupo makikontak kayo dagiti kagrupo yo kakabsat iti kasta kuma iti every barangay iti lawag adadagiti ang angayan dang Freedom in Christ. So makikonnect kayo kadagiti leaders yo or dagiti mangbay Bible study kada kayo. Then adapay iti mapasangasangan nga Luzon conference tayo kakapsat maangay daytoy tunno August 26 to 29. But maawis kayo kakapsat kadagitoy nga schedules tayo. So, laeng Brother Jay. Thank you Sis Alipean digiti activities tayo. Ket tattagagayem ket intayon iti sakbay nga intay nga i-close deti nga intay na pagtutungtungan nga itarabi ket awisen kayon nga agdumog tayo nga intayon nagpray agdumog nero kakabsat. O Diyos Ama nailangitan si kaapo iti may daydayaw iti pinagbiag mi ket pagyamanan mi apo dating revelasyon nga inted mo iti tumunggal may sa kanyami amok nga digiti kakabsat mi nga nagdengeg ken nagbuya kadating sasaom ket mamati kami nga suda ket adumet iti indanadal maben digiti nga sasaon ng inted mo kada kami o God. Ket pagyamanan mi o God nga sapay kumata kanayon latta digiti kakabsat mi nga especially dito sa Nicolas nga agdengeg dalata digiti nga sasauyo God ket sika mamati ak apong sika apo iti kanayon nga mang bendisyon ken mang trabay iti inaldaw lat nga obra. Ket amin nga rod digiti apo ket inkam italek ken iyaman tinagan ti apo mi Jesus. Amen. Amen. Bye-bye. Good night. Bye. Napanan ay data ni sis yan. Sa bali sa tayo natin.
Praise the Lord. Bye, everyone. Sinya nakalike, Titay lang? When, ma'am? Bye-bye.